It, she talk something weh bun mi, bredda. Hey, mi a tell yuh seh, bro, she a talk bout seh, yo, if a man continue fi par wid it, bro, a back to square one. Like she feel like a him alone a change him life. That's why yuh shoulda laugh, Butcher, 'cause dat yuh shoulda use and know seh she nah talk nothing wid sense, bredda. Memba, a square one, di whole a we a come from, yuh know. A we guide Vicious from weh him did deh to weh him deh right now. Yuh see it? A we did haffi look out fi him like a likkle pickney. Vicious know dem ting deh. She nah go know. So she a go just talk out her emotions, bro, and seh anything weh come offa her mouth. Yuh see it? Yuh know, that's why man nuh fi a shut up him mouth when she a chat. Eh? Him fi a mek she know dem ting deh, Itis. A wah happen to yuh, Itis, man? A true him want di peace, man. Yuh know di ting already, Butcher. Yuh cyaan follow follow up woman, yuh know. Itis. Bro, man fi talk, bredda. More time some man go inna some relationship and mek di woman dem a do di whole a di talking, bredda. And deh deh a put bare tings inna dem heart and nah talk. And when dem ready, dem gone kill off demself, bredda. Look how much a dat yuh see a gwaan. Yuh know seh mi a go gi him a link still. Mi a gi him a power talk, man. Yuh see mi? Itis. Mi go back round deh fi go chat to di man again, 'cause mi a call him phone and nah get him. 'Cause mi really waan see weh man up to, yuh know, bredda. Fi seh if a really gyal clown mi friend a turn, yuh know, bredda. And mi and di man jump off, yuh know, bro. Weh mi seh? Him man, who power fi a chick pon mi a talk bout who? Mi cyaan talk dis bout him woman. Bro, yo, watch it, yuh nuh even know if Kingman name deh deh. A good ting we go go see Kingman. A Kingman haffi jump inna it, bredda, and a seh, no, bro. Yuh see mi? Di man a tek di ting to a different level, Itis. Like mi a tell yuh, dawg, that's why mi a tell yuh seh, yo, mi done wid Vicious, bredda. I wonder if she gi him no stew peas, Butcher. Eh? 'Cause, bredda, dis nuh real. Might be him get likkle stew peas and him a try impress her, Butcher, man. We haffi see wid him. Him get ketch inna di trap now. Come like yuh a tek di ting fi joke, yuh know, Itis. Why, Butcher? I haffi laugh, Butcher, man, 'cause I know mi cyaan believe dis, bredda. Yuh see it? Well, Butcher, a we friend, yuh know. So anything gwaan, a we haffi go save him, yuh know. Yuh see it? We good haffi go pon one rescue mission. Anti-Vicious. Yuh understand? So yuh must know, bredda. Mi a go gi him a link still, man. Big man ting, bredda. I haffi go circle him even quicker now. Yuh see it? 'Cause it look like it a reach far. 'Cause mi nuh want she go tie him up too tight, Butcher, and we cyaan pull him. So mi haffi go move urgent, yuh know. Right now, yuh alone a go deh so go pull him. Dat mi a tell yuh. Bredda, a good ting mi lock off one a rifle dem, yuh know. 'Cause mi nuh know how di police dem find mi, yuh know, bredda. Yeah, man. Mi know she a pree mi, man. That's why mi deh yah so inna di bush. Look like di bwoy pon off man a watch mi, yuh know. Yuh see mi? 'Cause di bwoy all fire offa mi, yuh know. No, man, Anna Panna. Like a one a him goons dem, man. Fire offa mi. Seh man really back out a knife after yuh, bredda. Eh? Fi Sher. Bredda, a wah di Vicious know Sher, yuh know, not even a year now since di man know her, yuh know, bredda. And we deh yah like family from when, when, when. Nah, bredda, mi haffi go see him, my youth. Mi haffi go see him, bredda. Mi want yuh forward wid mi too. Mi and yuh a go circle him back again, yuh hear? I know, mi nuh sure bout dat, yuh know, Itis. Wah yuh mean by? Sir. Oh, mi all up deh so. A who a sell dem bracelet here? Hello. Hello, pretty. Hold on deh, Butcher. Man, yuh will get tight too, yeah. Butcher, business is business, man. Seh so, man. Good day, beautiful. How may I assist you? You can sit down here? Yeah, man. Yeah, man. Try it on pon yuh. Yuh put on here, fi go pay one likkle half price, yuh know, baby. One deh look good pon yuh, baby. Yuh hear dat, baby? Yuh get all compliment already. How much for it? Yuh know a 15 bills fi dem one deh, though. Bredda, nuh feel no way, yuh know. Just nuh want nobody know weh mi deh. Yuh see mi? Yuh know, right now, man fully paranoid right now. Nuh trust nobody fully, yuh see mi? Yo, mi need fi get a next link over here, yuh know. Yuh see mi? Dat a be my link. Yuh understand? No, man, she nah go know bout it. Yuh see mi? Dat a be my ting. Yeah, man. One a mi G dem collect some food fi mi, yuh see mi? Yeah man, so mi a go change da chip yah and connect yuh later. Alright. My bro, yuh need fi get back some tool, yuh know, bredda. Bredda, yuh good, man. Look how nothing nah gwaan, bredda. Just gwaan easy, yuh see it? My bro, mi nah go round and tell yuh a lie, yuh know, but mi nuh feel safe when wi nuh up, yuh know. Good, bredda. As mi seh, place nice. A mek it stay that way, yuh see it? Jah Jah. Anything yuh seh, man, yuh see it? Yeah. Man, mi nuh want yuh get caught up with nothing, bredda. Yeah, mi a shout yuh, yeah. Yeah, man. I really want happen to Butcher, bredda. I wonder if a him dead friend a haunt him. Oh, it is mi friend, but right now, him nuh really care weh yuh a seh right now. I haffi up back my thing. Yuh see mi? Just seh mi thing deh.